semua guys. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Ada yang jantan ya. Banyak sekali. Teman-teman. Itu ada dua. Itu ada dua. Jahit semua. Satu-satu guys. Satu-satu guys. Headshot guys, udah headshot. Kok nggak jatuh guys? Jatuh. Wah, kok di atas nggak mau jatuh guys? Gimana terus? Dekat sekali guys. Yang di pohon itu tadi. Oke. Jatuh di sini guys tadi guys. Mana? Sini guys. Bang. Masih
ada, tapi ada daun juga berat tembus. Mantap guys. Guys, satu kita ambil dulu guys pohon kelapa sana, kita langsung nanti di dalam sana. Dia jatuh di sini guys kelihatannya. Kita coba cek sambil duduk.